Elektritõukeratas on ideaalne viis liikumaks linnas ning miks mitte ka minna tiimi või terve meeskonnaga lõunajal sööma või mõnele ärikohtumisele sõita ning üllatada oma partnerit uudse ning moodsa liikumisviisiga. Aga mis kõige tähtsam, ohutus enne kõike, ehk kiiverpe endale ja oma sõbrale. Ning sõbraga koos tõukerata peale me ei roni, vaid tõukerata peale ronime üksi. Ehk siis, lähme vaatame, kuidas see asi täpsemalt käib. Küsimus jääb, kuidas sõita elektrilise tõukerattaga. Pole midagi lihtsamat. Käivita ülemisest nupust masin. Leia endale sobiv kiirusaste, 1, 2, 3, piirab tipkiirust. See on kaas ning ära unusta kasutada pidurit, mis on siin. Ja pole midagi muud kui lükka jala kooks sisse ning anna kaasi. Aga nüüd kõik sõitma.